Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Septanm, dan en konferans lapres ta apremidi ki fek terminen, Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo plizyer size, parmi i sitiasyon drog dan pei, size tortiter lo Assomption e osi larive touris parmi lezot. I pou vin mandatwar par 2025 pour tou sekter lekonomi servi sistenm elektronik pour fer tranzaksyon larzan e apartir 2025 bann labank pou aret servi peyman par tyek. Lazans Zesyon Salte, LWMA, in resaman ganny 3100 nouvo bin ki'n kout anviron 2.5 milyon roupi. Bann caregiver oubyen dimoun ki donn swen ki'n fer 15 an ou plis dan sa travay, in ganny rekonnet pour zot letan servis pandan en seremoni ki'n fer resaman kot ICCS. Lapriyer, konprenezon e konsey ki Juliana ek Francis Jeremy i partaz avek bann koup ki anvi en zour selebre zot 50 an maryaz parey zot in fer resaman. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki i santi ki gouvernman pe fer plis sikse dan lalit kont drog, me in fer resorti ki malgre sa sikse, i annan bann nouvo drog ki pe fer isi menm ki danzere e ki kapab koz lanmor. Prezidan ti pe koz pandan konferans lapres ki ti konmanse ta apremidi e ki ankor pe kontinyen. Ozordi, nou war ki pou dir eroin in preski, i vreman ba. Pa pou dir in eliminen konpletman, me ou nepli pase pe war bann dimoun pe kick lo bor semen, ensidswit, pe zis, so, eroin i down en kantite, cocaine i down en kantite, crystal meth i down en kantite. Ozordi, nou war challenge avek, ok, annan dimoun pe servi hashish avek cannabis. Se sa de drog prensipal ki dimoun pe servi akoz sa bann lezot hard drugs pe, me selman i annan en move siny ki pe arive la. I pa nouvo drog ki pe rantre dan pei konmtel. I annan dimoun ki pe esey fer drog isi lokal. E zot pe melanz tou kalite keksoz, enkli lasid batri ladan. Zot al lo internet, mon pa konnen ki zot soz, e zot esey balanse. E sa ki nou'n apel sa bann case overdose, sete prensipalman sa. Sa de dimoun ki ti mor Anse Royale, ziska zot ti fini pike, apre zot ti mor, sete en drog ki zot ti'n manufacture lokalman. Sa garson Grand Anse, Mahé, ki li osi ti mor, sete dan sa direksyon. I annan sa garson tou North East Point. E tousala se bann lendikasyon, e sa ki nou pe apel overdose, i senpleman akoz sa dimoun in mor. Me i pa neseserman en overdose. Si ou met en pwazon dan ou lekor, i pa overdose, ou'n pwazonn ou lekor. So, lo sa kote la, nou pe port gran latansyon e nou anvi fer en bon tes, parski nou napa bann lab ki kapab fer sa bann tes, nou anvi fer en bon tes pour nou konnen egzakteman kwa ki zot in melanze dan sa bann diferan solisyon e ki ozordi sa i en danze. E alor, Clive, mon kontan ki ou'n lev sa pour mon dir avek bann dimoun, silvouple fer atansyon. I annan pwazon deor la ki pe ganny vann. E wi, posib ki ou en addict, me selman pa al pik okenn sa bann kosonnyen dan ou disan, akoz i kapab ki zis konman ou fini pik sa kosonnyen dan ou disan, ou tonbe, ou mor deswit. E pour bann ki pe dir zot anvi seye, mon ti ava dir avek zot, silvouple, pa bezwen fer sa fot. Akoz zot pou ganny lanmor. E lo size sa lartik lo torti zean ki'n pibliye le 11 Septanm, konmkwa ki sa bann torti lo Assomption i an danze, Prezidan in dir ki torti ter lo Assomption i an bonn sante e ki labita sa bann torti pe ganny byen proteze. Mwan osi mon'n war sa lartik e mon ava dir ou egzakteman ki sours sa lartik. Ofet, i annan en zournalis, malerezman, en zournalis SBC, ki enn bann azan provokater an relasyon avek proze Assomption. Sa lartik i ganny pouse par en lorganizasyon ki apel Indian Ocean Tortoise Association, IOTA. IOTA i ganny dirize par en dimoun ki en miltimilyoner, e i annan enn son reprezantan isi, e in dir ki li i pou anmenn en kanpanny kont sa proze Aldabra, Assomption, akoz torti. Konnen mon demann mwan seryezman si sa bann dimoun ki'n ekrir sa lartik, si zot vreman konn Assomption, si zot konn ki mannyer torti ter in ariv lo Assomption, e ki mannyer, ki leta bann torti ter lo Assomption. Clive, mwan mon ti Assomption 3 semenn pase. E mon kapab dir avek ou ki premyerman, torti ter, pandan en bann letan ti napa torti ter lo Assomption. Sete IDC ki ti pas Aldabra, ti pran de trwa torti ter e ti met lo Assomption, e ozordi sa bann torti pe fer ekstrememan byen, e zot pe viv, e zot pe miltipliye, e zot an bonn sante. Alors, torti ter lo Assomption i pa anba okenn menas. E se sa ki enportan pour bann dimoun ki anvi zis vin fer en kanpanny. La zot pe fer en kanpanny, swadizan pour protez torti ter, pour mwan dir zot la aswar, pour dir torti ter lo Assomption i an bonn sante, e i en zoli torti ter ki lo Assomption. E si pour lenformasyon, mon ava kapab osi dir avek ou, se bann torti ter ki zot formasyon i vreman zoli. I en torti ter, Clive, ki parfe. E petet en zour letan zot a ganny lesans pour al Assomption, zot ava kapab filmen sa bann torti, ki mannyer i vreman parfe. So, napa okenn problenm avek torti ter lo Assomption. E konnen, an plis ki sa, Clive, dimoun parfwa i koze, zot pa vreman konnen. Parey bann torti ter lo Aldabra. Aldabra i en raised coral atoll. Torti ter i ponn lo lans otour, i pa ponn dan bann koray. Alors, tou sa bout plato kot i annan lans, se la ki torti ter i ponn. E se la kot lo Assomption, tou sa landrwa pou la. Akoz i pou la? Se parski sa devlopman sa lotel, ki sa proze, ki'n ganny downgraded en kantite, ganny downscaled plito, en kantite, i pou napa en konstriksyon ki pou lo lans. Tou son konstriksyon i pou lo koray ki form gran mazorite sa zil Assomption ki donn 1161 ektar later, pli gran ki La Digue. E tou sa la, konmsi parfwa nou mazin en pti zil laba deor. Assomption i pli gran ki La Digue, e tou sa habitat pour torti pe ganny proteze, napa personn ki pe tous okenn torti. Alor sa zafer torti pe ganny menase, sa i zis dan limazinasyon serten dimoun ki pa bon ditou. E la mon anvi osi dir ki sa konstriksyon, letan mon pe dir ou i pou lo koray anndan, sa konstriksyon son pli pre avek lans, ki mannyer in ganny eksplike, i pou donn 15 met, parski i annan anviron 15 met disab. Apre sa, from sa 15 met disab ki ou kapab apel li the high water mark, i pran 40 met ankor. So, chalet ki ava ganny konstri, i pou en minimum 65, 15 avek 40 i fer konbyen? 55, anviron 55 met avek disab. So, nou bezwen get keksoz dan son konteks. E la mon ava kapab dir ou en lot keksoz ankor. Sa menm lorganizasyon, parey mon pe dir avek ou, nou konnen lekel zournalis, ensidswit, ki fer sa bann zafer. Sa menm lorganizasyon in osi ekri UNESCO. E lezot in ekri UNESCO pour dir ki konmsi pe menas Aldabra, ensidswit. E UNESCO in ekri nou en let. E UNESCO dan son let, tre senp, third party information, pe feed laba, pe dir problenm, e sanmenm sa ki'n vin sa lartik lo Guardian. E nou, nou'n ekri UNESCO, nou'n dir UNESCO ki pour dir Sesel pe korpere lo tou nivo, e ki nou napa okenn lentansyon pour nou detri Aldabra. Okontrer, nou anvi promot Aldabra e ki tou bann keksoz, bann EIA e tou bann demars an relasyon avek biodiversite Aldabra pour ganny proteze e menm parey lo Assomption. E dan son konferans lapres, Prezidan in osi koz lo sa size touris. I dir ki konmela i annan plis guest house e touris i annan plis swa. Prezidan in dir ki i annan laranzman e negosyasyon ki pe fer pour plis vol sorti Shekou, Lasin, Lenn, lentrodiksyon Turkish Airlines, Edelweiss, parmi lezot. Dapre dernyen bilten statistik, nonb touris in ogmant par 0,07 pour sa lannen. Eski i en konsern pour gouvernman, sirtou an term reveni, akoz sa i premye pilye pour lekonomi nou pei? Lakantite touris in ogmante. Savedir i annan plis touris ki'n antre Sesel, menm si par .07 or whatever, me selman i montre ki pour dir nou annan menm kantite touris ki'n arive sa lannen konpare avek lannen pase, me an plis ki sa, i annan en logmantasyon. E alor, kestyon ki parfwa nou kapab demande, be akoz nou tann tou sa bann konplent? Tou dimoun ki ou interview, i dir, napa touris, napa kliyan, napa isi, napa laba. E mon ava dir zot, larepons i tre senp. I annan bokou plis bann guest houses e i annan bokou plis lotel ki'n ganny konstri. Alors, si ou ti abitye ganny full house, ozordi ou pa ganny en full house. Akoz touris i annan plis swa, e alor zot al en pe partou. E la mon pran legzanp, si par egzanp, e lot zour mon ti koz sa avek William Rose. Be, si ou annan zis Quatre Roses ki fer Praslin, La Digue, byensir, i pou ganny tou kliyan. Be si i vin de bato ankor, i pa pou ganny menm kantite. Me sa pa vedir akoz li i pe ganny mwens kliyan ki pe fer Praslin, La Digue, ki pou dir napa kliyan. E se sa, ankor enn fwa, la ki nou bezwen fer atansyon. Donk, nou bezwen toultan dan en pozisyon pour nou balanse akoz serten keksoz i arive. E i annan plis guest house, i annan plis lotel. Par egzanp, nou fek ouver Canopy. Be, i annan en kantite sa bann kategori kliyan ki al Canopy, ki lannen pase letan zot ti vini, ti napa Canopy. Zot ti al dan bann lezot lotel. Be la ozordi zot al Canopy, e alors bann lezot lotel tou i bezwen balanse. So, nou bezwen regard tousala. Byensir, letan lakantite touris i diminyen, i en konsern pour nou dan gouvernman, si i diminyen. Me letan i ogmante e nou pe kontinyen pouse, nou byensir kontan. E la mon anvi dir avek ou, ki pour dir gouvernman i pa zis asize li. Mon'n fek sorti Chengdu, Lasin. Konnen ki mon'n al fer laba? Mon'n ale pour mon inogir sa proze pour ki i annan vol direk sorti Chengdu pour vin Sesel. Minis Derjacques, pa tro lontan pase, ti Lenn. Ki pe fer pour negosye, e la byento la, pou annan trwa vol, trwa vol ki pe sorti Lenn direk, e sa trwa vol in fini plen, zot pe rod en katriyenm vol pour vin Sesel, pour anmenn kwa? Pour anmenn viziter. Minis Radegonde in al Turkey. Ki pour li negosye? Pour ki Turkish Airlines, olye vin zis pandan peak season, pour li vin toudilon lannen. E la, letan nou pe koze, Edelweiss pe al konmans retournen, parski li i par sezon. Edelweiss pe al konmans vini, Condor pe al konmans vini, e an plis ki sa, nou ti'n kapab annan en pli gran logmantasyon. Si marse Izrael, ki ti form plis ki 5% total viziter ki ti vini, si ti napa sa problenm Izrael avek Gaza. E sa in ganny disrupted. E an plis ki sa, mon anvi dir avek ou ki nou osi annan sa bann problenm avek Aeroflot, e pa bliye ki pou dir touris sorti Larisi, lannen pase, ti nimero 1. Lerop in annan li en tre bon lete. Lerop in annan konpetisyon foutbol pour Lakoup Eropeen. Lerop in annan li Zwe Olenpik. Alors, dimoun in tant pour reste lanmenm e lakantite vwayaz in diminyen osi tou. E pandan sa konferans lapres, Prezidan in osi reponn plizyer kestyon lo size spor, parmi i annan renovasyon bann lenfrastriktir sportif e osi Lakoup Mondyal pour beach soccer ki pou fer isi lannen prosenn, ki Prezidan i dir Sesel in pare. Myra Labiche pou annan plis detay lo sa dan Nouvel Spor taler. Nou kontinyen avek lezot nouvel aprezan. Labank Santral in donn en dele letan ziska lannen prosenn pour bann labank aret donn kaye tyek son bann kliyan endividyel, e sa pou aplik pour bann biznes apartir lannen 2026. Konsey Minis ti aprouv sa linisyativ Labank Santral dan son rankont yer e ki ti dirize par Prezidan Ramkalawan. Dan en konferans lapres bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki sa linisyativ pou ed pei bouz ver en sistenm peyman nasyonal ki modern. Vis Prezidan Afif in fer resorti ki par servi sistenm peyman elektronik, Sesel ava anliny avek bann pratik enternasyonal. Sistenm cheque ozordi i ankor ase for, mon kapab dir. Gouvernman li, i resevwar anviron 7 a 8 mil cheque tou le mwan. Kot ladwann, dimoun pe pey business tax, biznes ki pe pey income tax pour son travayer, et cetera. Nou resevwar 7, 8 mil. Me selman i pe redwir tou le mwan. Be li gouvernman, ler i osi dwa bann dimoun ki fourni li servis, kontrakter, bann diferan lazans ki fer servis i dwa. Gouvernman li, i pey forse mwens ki 50 oubyen 60 cheque par mwan li. Li resevwar pour 7 mil. Akoz sa bann dimoun pa pe servi en mwayen elektronik pour zot kapab fer peyman. E gouvernman li pe servi bann sistenm elektronik pour li fer peyman. Laplipar kontrakter i ganny peye online par gouvernman. Gouvernman li pe servi li. Zis de trwa dimoun ki napa, gouvernman pe pey zot avek cheque. Akoz zot petet, mon pa konnen si zot napa en sistenm online, zot pa ankor etabli, alor sel fason pey li, se en cheque. Be nou santi cheque osi devret ale. Akoz dan plizyer pei, i nepli egziste. Lerop i nepli egziste cheque. Pa servi sa. Konmsi i ganny konsidere konm en sistenm tre ayere. Be nou devret pe bouz dan sa direksyon. Napa en rezon pour nou servi cheque ozordi. Alor gouvernman i santi pour dir cheque osi devret disparet a long term e i pe donn en dele letan pour bann labank arete donn chequebook apartir Zanvye 2025 pour bann endividi. E apartir Zanvye 2026, zot pou arete donn checkbook pour bann biznes. E apartir probableman milye 2025, bann labank pou arete resevwar cheque sorti kot bann endividi. Zot a donn ou cheque, dernyen checkbook an Zanvye. Zot ekspekte ou fini servi sa by milye lannen, e apartir milye lannen 2025, cheque pou nepli aksepte par bann cheque endividi, pa pou ganny aksepte par laplipar labank, pa pou aksepte. So, lannen answit, 2026, la i pou aplik pour biznes, kot bann biznes pa pou ganny checkbook apartir Zanvye 2026, e milye 2026, labank pa pou aksepte bann business cheque, parski pou'n ganny phase out sa letan, tou keksoz pou elektronik. E Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon pour ki i vin mandatwar an 2025 pour tou peyman dan diferan sekter lekonomi fer atraver sistenm elektronik. Si ou pe pey an cash, ou a servi en electronic cash register. Byensir, i annan lezot fason elektronik ki ou kapab osi servi, tel ki telefonn, tel ki en rezo lo web, kot, par egzanp, ozordi bokou dimoun i pey zot bil telefonn, zot pey zot bil elektrik, zot pey plizyer keksoz online atraver internet. Alor sa i ok. Dan lemonn, preski bokou pei, e obor nou par egzanp, si ou get Botswana, Namibie, Sid Afrik, bann pei Lafrik, bokou in konmans al dan sa direksyon depi 2019, 2020. E nou santi pour dir Sesel, nou kapab al dan sa direksyon. Akoz? Akoz i annan plizyer gro lenstitisyon kot bann peyman tou lemonn ki nou abitye, telefonn, elektrik, etsetera, ki'n deza met zot pare pour fer sa. Laplipar labank i ofer bann fasilite annan kart, oubyen zot ofer atraver zot prop website, fason ki zot kliyan kapab peye. Alor, i napa bokou leskiz akoz en dimoun pa kapab servi mwayen elektronik ozordi pour peye. I menm annan, apard labank, bann, sa ki nou apel bann fourniser servis ki permet ou kapab fer ou tranzaksyon dan fason elektronik. Zot pa labank zot, par egzanp, si ou get Ibou system, ki i en sistenm elektronik e i pou annan plizyer lezot ankor, kot dimoun i kapab anrezistre, zot al lo en app, zot download lo zot telefonn, e sa i permet zot fer tranzaksyon elektronik. Konferans lapres ki zot ti fer kot zot lofis Providence, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte in fer resorti ki sa 3100 nouvo bin ki zot in gannyen pou plase lo tou distrik lo Mahé, Praslin e La Digue. Prosedir tender pou aste sa bann bin ti konmans an 2023. Sa bann bin ki sa lazans in aste, se pou ranplas bann ki pa dan en bon leta, vi ki zot pe vwar logmantasyon dan bann ka vandalizm par manm piblik. Sa i enn parmi pli gran group bin ki sa lazans i aste e pou benefisye zabitan lo sa trwa zil prensipal. I annan apepre 910 landrwa ki met bin lo Mahé, Praslin e La Digue. Sa 3100 nouvo bin pou ede rezoud bann defi ki sa lazans pe fer fas avek, vi ki pe annan plis vandalizm e osi bann devlopman lakaz. In kout sa lazans anviron 205 milyon roupi pour sa bann nouvo bin. Servis tir salte kot bann bin i koute, e sa kou i tonm direkteman lo sa lazans e gouvernman. Se pour sa rezon ki zot pe met bokou lanfaz lo gard bann bin dan en bon leta. Fodre note ki nou annan, nou, apepre, en pti pe par lao 3300 plasman bin dan distrik, lo Mahé, Praslin, lo La Digue. E sa i kouver apepre 910 bin site. E alor, ler ou pou gete sa lakantite ki nou'n gannyen la, i pou soulaz sa problenm ki annan la pour le moman. Selman stratezikman, nou pa pou kapab roll out avek tou nou bin. So, nou ava fer nou meyer pour nou adres bann landrwa kritik, priyorite, e bann nouvo housing estates osi ki in ouver resaman, zot osi zot pou ganny servi ek zot nouvo bin ki ava ale avek sa nouvo fasad ki lakaz zot la, landrwa reste i ete. E nou swete sa i ava, manm piblik i ava apresye sa servis, e manm piblik osi i ava reganny sa konfidans ki, konnen, nou pe travay pour lebyen. Mesaz ki nou le pase, se ki manm piblik, zot bezwen konpran ki sa servis i koute pour nou. E ler nou fer nou kalkilasyon, i tonm apepre 900 roupi par lakour pour en lannen, pour ganny sa servis salte ganny tire, reste prop otour sa bin, sa bin site reste prop. E sa pri dan li menm, li 900 roupi par lannen, ler ou diviz li par 12, ler ou diviz li par kantite dimoun dan lakaz, i nanryen konpare ek lezot pei dan menm nivo devlopman. Alor sa i en kestyon ki nou petet lo nou kote, nou bezwen adres sa pli lwen. E nou pe fini vwar ki si nou kontinyen lo sa laliny, i pa pou soutenab. Alor, lo kote zestyon salte, tou dimoun i bezwen pli konsyantitize, zot bezwen pli disiplinen e respekte servis, respekte bann asset ki gouvernman i met la pour zot servi. Sa lazans ti fer prosedir pour aste sa bann nouvo bin dapre tou regilasyon ki Tender Board i met an plas. LWMA in fer prosedir tender parey regilasyon procurement i demande, kot nou ti anvoy en lenvitasyon dan nasyon, e osi nou'n servi bann lezot form medya, nou'n servi nou website osi, e nou ti konmans prosedir an Out 2023, kot nou ti anvoy sa lenvitasyon dan nasyon pour bann supplier lokal aste sa bann bin lo behalf LWMA. E sa de lorganizasyon ki ti vin avek pri ki pli abordab, ki pe anmenn plis valer pour nou bidze ki nou ti annan, zot ti ganny loportinite e sa tender ti ganny divize an de lot, kot nou ti aste 100 bann litter bins, sa bann bin kare nwanr, e apre i annan sa 3000 bin ver ki nou servi dan bann bin site otour bann distrik. LWMA pe lans lapel avek bann manm piblik pour annan plis respe e pour pran responsabilite ler zot pe servi bin piblik. Plis caregiver oubyen dimoun ki donn swen ki'n fer 15 an ou plis dan sa travay, in ganny rekonnet pour zot tann servis pandan en seremoni ki'n fer resaman kot ICCS. Pandan sa seremoni, bann ki'n fer sa travay pour plizyer lannen avek Sekirite Sosyal e Lazans Proteksyon Sosyal ti osi ganny rekonnet pour travay e kontribisyon spesyal ki zot in anmenn dan domenn home care oubyen swen kot lakour. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek Premyer Dam, Linda Ramkalawan, ti parmi bann envite kot sa seremoni. An tou, i annan 79 travayer ki donn swen kot lakour ouswa caregivers ki'n ganny rekonnet pandan sa seremoni pour zot tann servis. Sa bann carer ki'n ganny onore pe mark 15 an tann servis e plis. Fatima Pool i form parmi sa group ki'n ganny son sertifika pour son tann servis. 35 an mon pe lalit ek en zanfan dezabilite. I pa'n sitan fasil. Mon lavi in up and down, me pour mon zanfan, mon'n fer li. Ou bezwen bokou lafors, kouraz, persevere. Si ou napa persevere, ou pa pou zanmen kapab. Sa bann carer ti konmans zot parkour avek Lazans Proteksyon Sosyal e pli tar bouz avek Home Care Agency. Zis pour fer rapel, Seychelles Home Care Agency ti vin operasyonnel an Zilyet lannen pase, apre ki gouvernman ti deside retir servis swen kot lakour avek Lazans Proteksyon Sosyal. Sa ti avek bi amelyor sa servis ki bann dimoun aze, dimoun otreman kapab e lezot dimoun ki bezwen swen spesyal. Pandan sa menm seremoni, Marie-France Souris, Estelle Edmond e Sheila Lalande ti ganny rekonnet pour travay e kontribisyon spesyal dan domenn swen kot lakour oubyen home care. Sa trwa madanm in travay pour plizyer lannen avek Sekirite Sosyal e Lazans Proteksyon Sosyal. Mon karyer dan home care in konmans apepre 25 an pase. Mon'n toultan travay en bon pe letan, annefe i ti ankor en pti seksyon, ti annan apepre zis senk dimoun. Apre sa in agrandi, an 2011 apepre nou'n ganny nou en seksyon avek apepre nef staff, ek sa 3900 carer nou'n sey fer fas avek, e mwan ki ti responsab biro sa letan. I pa'n fasil pour travay avek 3900 carer avek nef travayer lo lanmen. I ti entans. Parfwa ou dekouraze, me selman avek sipor ki nou ti pe gannyen sa bann letan, ou pa ti santi ou tousel. E mon fyer pour dir ozordi mon war bann carers ki'n fer plis ki 15 an la. Sef Egzekitif Seychelles Home Care Agency, Daniel Calais, i koz lo ki zot in akonpli depi ler zot in vin en lazans swen a domisil lannen pase. Nou'n anrezistre 3600 caregivers. E avek en trantenn manm staff, lazans in osi organiz formasyon pour 800 caregivers depi konmansman lannen, avek bi pour ogmant standar swen pour tou nou bann resipyan. Dan bann enteraksyon, nou'n osi not konsern, sizesyon, difikilte pour amelyor zot lankadreman servis. E statistik pour mwan Zilyet i montre en logmantasyon dan bann nouvo aplikasyon anviron 97. E dan mwan Out, 127 nouvo aplikasyon. Nou'n konplet en survey dan trwa distrik pour nou pli byen konpran demann e servis ki pe ganny ofer e nou antisipe avek lenformasyon dan sa letid ki lazans ek Minister Lasante kapab redwir depans gouvernman akoz en kantite dimoun in rekipere, alor ki zot pa bezwen servis swen kot lakour. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek Premye Dam Linda Ramkalawan ti parmi bann envite kot sa seremoni. Pandan son diskour, Prezidan in fer resorti lenportans annan konpasyon anver lezot. Non selman pour sa pti larzan ki zot gannyen, travay petet pour en demi zournen, petet pour 2, 3 erdtan an plis, me i annan zot ki al pli lwen ki sa ankor. Dan Sanmdi, dan Dimans, zot retournen pour fer sir ki sa dimoun ki zot pe pran swen avek, i manze, i ganny sa sipor neseser, fer sir ki in pran son latizann, ensidswit, espesyalman bann dimoun ki pe reste zot tousel. E pour mwan, sa lespri konpasyon i enn ki vreman tous mwan dan diferan fason, e i vreman enn ki mon krwar ki si nou ti annan plis konpasyon, petet nou ti ava kapab pran pli byen swen avek bann lezot dimoun, akoz souvandfwa nou rod en fason pli fasil. Bann ki ti prezan ti osi swiv en pti montaz temwannyaz bann carer. Ti osi annan en pti pyes teat, Madanm Samia Megan avek son group En Pti Pe Dan Tou, avek tit Pa Fasil. Mon pa'n ganny letan sanze, mon pa'n ganny letan, mon bezwen al lo Roche. Ti gars in dir mon bann la pe vin atak mwan li. Mon pa war zot pe pase ek avyon, granmersi mon fizi pa'n tro lwen ek mwan. Be la mon'n arive, en bon zanfan la met sa semiz lo ou. Juliana ek Francis Jeremy in selebre 50 an laniverser maryaz. Sa koup ti renouvle zot ve kot Katedral Immaculée Conception resaman. Zot partaz sekre ki'n ed zot arive tenir pour arive selebre zot 50 an maryaz. Francis, en ce jour anniversaire de ton mariage, veux-tu renouveler ton engagement matrimonial avec Juliana, votre épouse, ici présente ? Oui. Oui, je le veux. Madame Jérémie, en ce jour anniversaire de ton mariage, veux-tu renouveler ton engagement matrimonial avec Francis, ton époux, ici présent ? Oui, je le veux. Sete pandan en lanmes aksyon de gras avek bann etidyan ki'n fer zot premyer konminyon ki Madanm ek Msye Jeremy ti renouvle ve zot maryaz dan Katedral Immaculée Conception. Sete avek Per Alcedor ki sa koup ti selebre zot 50 an laniverser maryaz. Pandan sa lanmes, Per Alcedor in fer dimoun rapel lenportans annan en fanmir konplet avek gidans Bondye. Zour zot maryaz, zot ti fer sa langazman, zot ti promet pour zot et ek kanmarad dan bo tan, dan move tan, dan maladi, dan lasante, dan sikse, dan lesek. Tou bann moman zot ti promet pour zot reste ansanm. Wi, lavi maryaz i posib. Akoz si ti enposib, Bondye pa ti pou demann nou pour nou marye. Non. Bondye i kontan, i dan plan Bondye ki dimoun ki kontan kanmarad, en zonm, en fanm, zot deside pour marye ansanm. E 50 an lavi maryaz i fer nou rapel lenportans osi lafanmir. I enportan pour manman, pour papa et la avek zot zanfan. Les mwan goute a tes lèvres devant l'autel. Msye Francis i rakont nou sa letan ki ti fer Madanm Juliana vin son madanm. Mon krwar mon ti challenge li laba bor kote Santye. Santye. E la kot i pa'n zet sa par ki sa lenvitasyon, vwala. Ziska ozordi nou ansanm. Mon ti marye laz 20 an, e li ti marye 19 an. Sa ti dan lannen 74. Pour konplet, mon reste Mont Buxton, me apre mon ti gard, mon al Praslin. E osi, premye eksperyans pour mwan avek pran sarz en madanm, se ler ou fek marye, 15 zour pe al Praslin. E mon'n tourn marye, e prezan nou'n konmans etabli nou tipti tipti la. Nou'n koumsa. Nou'n reste dan laryergan, apre nou'n al kot nou kapab bati. Nou annan en garson avek de pti zanfan. Pour ariv 50 an maryaz, i pa en parkour fasil, sirtou dan sa zenerasyon ki pe monte la, kot maryaz i pa en nesesite parey lontan. Toudmenm, i annan ki deside pran sa parkour. Me kwa ki fer en relasyon tenir sa kantite letan? Napa en reset pour tou sa la. Zis nou viv en zour alafwa. Nou donnen, gannyen. Toulede kote, ou bezwen donnen, ou bezwen gannyen. E lesansyel, ou met Bondye dan ou lavi. Sa ki gard nou ansanm ziska la. Give and take. Nou bezwen toultan pe, e ler nou fer nou desann pour lezot. Annou pa toultan konmsi, konman ou tann en keksoz, ou oule fer en keksoz, me toultan nou korpore. Apre bokou priyer, en. Ler nou annan labitid lapriyer, priye, e lakoler i pa pou vini. Defwa nou priy, nou lakoler lazournen, ler nou fer lakoler lazournen, me aswar nou lev fer lapriyer. E nou annan labitid pour anbrase. I pou drol konmsi si en zour nou pa al anbrase, konmsi, en. Se sa. Mesaz sorti kot sa koup pour bann ki anvizaze marye, se seye. Akoz zanmen zot pou konnen si zot kapab, si zot pa seye. Apre ki zot dan sa maryaz, tou sa ki arive, zot bezwen fer fas avek ansanm e kontinyen persiste pour zot relasyon marse. E menm si zot vwar relasyon lezot pa marse, zis mazinen ki sa ki pour zot pa pour lezot, zot kontinyen zot parkour ansanm. E se avek sa ki nou ariv alafen bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv nouvel, pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.